Papagaj na Gyszynk. Jeden istny ernął na Geburstag papagaja. Warto się też kapnąć, że ten papagaj ma żadny przywik w sklinaniu jak furmun i ciepie flapsem co drugie słówecko. No ale co miał robić? Wyciepnąć żol, zaddy do jakiś ich przociel, no i Gyszynk. Wiele dnioszków przetrowił, co by ringować je ze żadnym słownictwem papagaja. Godą ku niemu miłe i reźne słowecka. Puszczał on mu poważną muzykę. Robił wszystko, co by dać temu papagajowi dobry przykład. Słowem pełno poświęcenia terapio, a wszystko to tak prawdą na psińcu. Łodupa łoszczać. Róż czasu, kiedy ten papagaj stanął z rańca lewą szłapą i bołcił oszkliwy stopierońsko, ten istny nie szczywał. Napocznął wrzeszczeć, no ale papagaj dził się esek gośni, potyrpał tym tokiem i wcięczos nie dość, co ten papagaj spieronił, to esek dziabnął go pora razy dziubem. Zjowiejczony, zdeszperowany hop wciep tego ptoka do kilszrankowego flostra, do zamrożarki, zaczasz dźwierze, łoparł się o nie i sklapnął na dyliny. Wtedy ten papagaj prasknął pora razy o ściany frostra, kilruły, coś ich zamrączał i oraz wszystko ucichło. Ten isty zdziepką otuchnął, spamiętał się, napoczął mieć też wyrzuty sumienia, łożewżył wartko dźwierze kilszranku, papagaj po milcząsku wlazł na jego ramię i powiedział: Westelnie przeproszę, coch uroził was, panoczku, moim słownictwem i zachowaniem. Proszę o wybaczenie, byda się festelnie starać, co by się poprawić i nie dopuścić do czegoś podobnego we przyszłości. Ten istny był we festelnym sztichu, już miał ozewrzyć pychol, co by spytać papagaja, co też to sprawiło taką zmiana, ke już zaś ozwał się ten papagaj. A moga się was, panoczku, o coś ich spytać, ja? No letej. A co takiego łoszkliwego zbajslowało te kurzątko i żeście je jeszcze do imentu łoszkubali? Eugen z Pnioków.